Ithat aduda laiba nunggi yum adugi manungda laiba hingsabi hanubi aduna malikadagi lauhauba thambalgi samnadu sisinaraga matam kuina mangluraba mahaki mitrangi saktidu hanjinnanaba hotnari. Samnadu makoki samna amada samjinnarami aduga mahakna yokliba hangoi mayamdugi mawundusu loinamak khoklammi. Aduga chawkraba chapu amada hangoi mawunsingdu loinamak hapchillaga maithakta thangatli. Hangoi mawunsingdu mulakpagi tanja asida hingchabi hanubi aduna mahaki khubaktu lenthatchaduna khubaki idu hangoi mawun phutlibaduda tahallammi. Asumna hangoi mawunsingsi I aduga punna tinkiba matam asida nang lauba hangampal machugi mahi amakhak olakle. Asumna hangampal machugi nang lauba mahi si oiraklaba matamda hingchabi hanubina chafusibu maithakta thangtharaga ingthahalli. Inglabada hangampal machugi anangba mahi asi hingchabi hanubiduna mamai mamit pumbada loinamak taishilli. Aduga mahaki masamga samjinnakiba masam adubu paiduna mamit chejet uishinduna laiwa sonba haurai. Adudagidi magi mangluraba matik mayai pumba loinamak hanjilaktuna malikagi masada yauriba matik mayai pumba tapna loinamak singthokpa hauraklammi. Malika pilai japatki mapalda laiba khangpoksang aduda numidangi tungkhul tanduna lairambani. Adubu mahaki saktidu hingchabi hanubi aduna arepa laitana singthorakpa aduda masadu gyandi tada ona thoina humang anapi kanglaga khangjai. Hingsabi hanubina malikagi matik mayai loina singthokpadagi magi masada oina malikagi matik mayai du loinamak changkhre. Hingsabi hanubi phajakraba laisabi amagi saktamda onthokre. Aduga ithat asigi samudra khongban tamna laktuna samudrada nga onduna chongthakre. Hingsabi hanubina onkiba nga asi ising imaida saduna asum lakpa matamda punisangi samudra khongban yorakle. Asumna samudra khongbanda yoroklaba matam asidadi mahaki matik mayai chamkhiba punisangi lamsida nahongnana amuk phajakraba leisabi amagi saktamda khong thangjilakle. Hingsabina onba leisabi si mapa chaba yengladuna samudra khongban aduda tumduna lei. Nongalabada hingchabina onba leisabi asigi akoibada nga phaba lakpa mi mayamna kwashinduna lairambadu uba matamda hingsabina onba leisabi adu kapsinnarami. Matamduda mayamgi maraktagi amana mafam asida karamna lakpano nangbu kanano hanglakpa matam asida hingsabina onkhiba leisabi aduna kapna khumlaklammi. Ai imung manung punna ekhoi hi tongduna lalon phalakpani. Adubu iya yorokpa matamdadi nanglai nungsit torokpadagi ai adom kyan takidre. Aduga mikap thorokpa matamda sida leiramli phasini. Asi hairamlaga hingsabina onba nupidu hik launa kablakki. Mahaki mataw asi nga phaba lakliba kangbusingduna yengba ngamdaduna ningthaugi manakta mabu puraktuna ningthauda warampumba loinamak tamlaga hingsabina onba leisabisi ningthau nirmalda sinaramlaga chatkre. Adubu hingsabina onba leisabi asidi makhutna mamaidu loinamak khumjilaga kappanina ningthauna leisabi asigi masak khanglamde. Adubu ningthau nirmal wahai wata haiba ama oirubana hingsabina onba leisabi asibu phajaba wahaina themlabada ngasai makhai mamaida makhut khumjinduna hek launa kaplamlibi hingsabi leisabidu mamaida khumliba makhuttu hangduraklammi. Asumna mamaisi hangdurakpa matamda ningthau nirmalna hingchabina onba leisabi sigi sumatningai oiba saktamasi urubamaktada magi maharanibu kawkhre. Ningthau nirmalna hangi ningthirabi nahaki mingbu kari kaubage. Kaplubagi choli tauriba misna aniduna ningthau nirmalgi thamoy yawnaba huna yinglaktuna hingchabina onkhiba leisabi aduna tapna khumlai. Numit asidagi hongna ningthau nirmal chandanga loinarami achum aran aphaphata loinamak khanthaba tawkhidre. Ningthau nirmalgi tauriba mawong asida ningthau nirmalgi nupi maharanidi pikliba macha anisiga mapuroibana honglakliba sajat asida yamna warami. Nongmadi maharanina chandanda mapuroibabu thamlamduna chatphikro haina thamoy yamna shokna ningba kaina haijarami. Madugi ona tainavada chandanna ningthau nirmalda maharanina mahakpu
चटख्रो हाइना थीना फुरे चैरे हाइना सेरान तुरान पाउ कया तमसिलम्मी मसिदगी निंगथौ निर्मल मई हौना सावरे अदुना महारानी बु मतम चुप्पगी ओइना निंगथौ निर्मलना तांथोकपिखि महारानीना मचा अनिगा लोइनना चटखिगे हाइबा मतमदा निंगथौ निर्मलना यारमदे महारानीना मचा अनिबु नुंगसीना कोलगा चुपिरम्मी अदुगा मफमदु थादोक्तुना चटख्रे अदुबु मिरोल ताद्रिबा मचा अनिगी मिकप्ती कनानसु थेंबा यारमदे महारानी चटख्रबदा चंदनना महारानी ओइरे महाकना महारानी ओइबा मतम असिददी लेबाक्सी थक्खा ओले प्रजा पुंबा वाबना फेलावरे निंगथौसु मया चंखिबना चंदनना तौरिबा पुंबा अफबनी खंदुना अदुमक यारम्मी कनागुंबा अमना करिगुंबा चंदनगी मथक्ता वा nganglurabadi yaningsde haina hek harurabadi madu निंगथौ निर्मलगी थांग्यादा तारम्मी असुमना निंगथौ निर्मलबु कीबना फन पेंद्रबसु वारबसु करिमत हाइदना मखोगी मियोट मिनै खांगलम्मी निंगथौ निर्मलगी मचा अनिदु ममा लेत्रबदा ममागी इखौलांगबा फावरिबा मचा अनिदु अदुमक कपलम्मी अंगांग अनिसिना कप्प तोक्त्रबदा महारानी चंदन यामना साउनिंगलम्मी निंगथौ निर्मलसु अंगांग अनिसिना कप्पगी अयाकप खोंजेलना मनाकोंग अनिदु यसिलम्मी मतमसिदा महारानी चंदनना निंगथौ निर्मलदा अंगांग अनिसी हुंदोक्लुरसी हाइरे निंगथौ निर्मलसु वफमदु यारादुना ही अमदा अंगांग अनिसीबु हापचिंदुना समुद्रगी इमाइदा तौथहलम्मी अंगांग अनिसी चटख्रबदा महारानी चंदन अमदी निंगथौ निर्मल शांति हाइबदो फंगलम्मी माइकई खंगदबा पाकलब समुद्रगी इपाक याई असिदा माइकई खंगदना नुंसिना हुमदुना पुरकपना अंगांग अनी यावरिबा ही असी लमांगथेल कौबा खुल अमगी उमंग अमदा थोंगलुरे उमंगसी यौरबदा अंगांग अनिसी नोंग खोंगबदगी हेना हौना कपलम्मी अंगांग अनिसिना असुमना हौना कपलकपदा उमंगी सा उचेक पुंबा काय कायदुना चेलम्मी सा उचेक पुंबा काय कायदुना चेलबसु वहोंग अमदी खोंजेल अदुगी माइकईरोमदा थिरकलम्मी कोना थंगदा समुद्र खोंगबांदा ही अमा पल्लगा लेरिबदु वहोंगदुना उरम्मी ही अदुगी मनाक्ता चंगलकपा मतमदा अंगांग नुपी अमगा नुपा मचा अमगा यावदुना लेरिबदु थेंगनरम्मी मदुदा वहोंगना मागी मसा अनिदुना अंगांग अनी असिबु कोनखतुना मागी मकोंदा थंबिरम्मी असी फावबा अंगांग अनिसी कप्पा तोक्लमदे अंगांग अनिसिना कप्पा तोक्त्रबदा वहोंगना अंगांग अनी असी मबुक लांबगी कपलिबनी खंदुना उमंग असिदगी अमुनबा उहै खरा हेक्लुरगा अंगांग अनिसिदा इनबिरम्मी अदुबु पिक्लिबा अंगांग ओइबनिना उहैसी चाबा हिरमदे अदुना वहोंगना उहैसिबु मही सुमदुना अपाकपो उना अमदा हापलम्मी अदुगा अंगांग अनिसिदा महीदु इनबिरम्मी मबुक लामलबा अंगांग अनिसिना उहै महीदु थक्लगा तुमथखिरम्मी असुमना वहोंग असिना अंगांग सिबु योक्लम्मी नोंग सुबा मतमदना वहोंगना अंगांग अनिसिबु मथादा कोंदुना नोंग चोलहलमदे अदुबु वहोंगदी नोंगलिकना मसादा फुबगी चाइनादु खंगजरम्मी मसिनासु लोइबा नत्ते असुक वाख्रबा मतम असिदा अंगांग अनिसिना आराम खौरांगबा फौरकपगी खोंजेलना अमुक याकना कपलम्मी असुमना यामना वाना अंगांग अनिसिबु योलकपना अंगांगसिंग असि काफै काफै चटपा हिरकले अंगांग अनिसी मतम असिदसु समुद्र मपानदा चतुना इसिंग सानबा यामना पामलम्मी वहोंगना इसिंगदा ओंथकिनी खंदुना यामना वाना सेनजरम्मी अदुगा अंगांग अनिसिगी ngausinaba matosina sa ucek ataidi angang anisiga thengnadanaba hotnabada awaba oirammi asumna angang anisi pungkak charokle nongmadi angang anisi sum sanarambadagi lamangthel khulda thunglure khuldu yorokpada khuldugi phajaba kaya amadi mi mayamdu ubada umangduda hangani kawbo makhai leithoklammi mi mayamnasu una setpa angang anisida ngakna munna munengnarami अदुबु मखोय अनीदी मिरोल खंगबदी नत्ते असोमदना वहोंगना यामना वाना मचा सकना योक्लिबा अंगांग अनीदुबु कोइथि थिजेरमी उमंगसिगी सा उचे खुदिंगदा अंगांग अनीसिबु कदोमदा लेहुवी हाइना हंगजिरमी अदुबु अंगांग अनीसिबु कनामतना खंगदे हायरबदा मथवा यामना वाना वहोंगदु कपचरमी अंगांग अनी असिदी लमांगथेल खुल असिदा कोइचत चतुना लेरमी अदुबु लमांगथेल खुल असि मतम कुइरबगी ममांगदगी निर्मलना अंगांग ओइरिङै मतमदा मागी ममाइदा खोलंबा सा अदुगी खुटपु अमना नुमिदांगदा हेक हेक लमांगथेल खुल असिदा लाक्लगा खुल असिबु नैखाइदुना लमांगथेल खुल असिगी मी अफंग अफंगबा हेक फारगा मचिनजाक ओइरम्मी
Numidang yaurabada angang anisina barap lay pambi amada kakatlaga famlaga atiyada taru thokliba kuphet kaphet ngaliba thawan asibu yengduna masing thibi sanaduna lerammi. Asumna angang anisina nungaibu wakal amada tauraga leiringai matam asida arapada karigumba amukta tadriba sagumbana khongbagi makhol khara laptakna makhoi anina taraklammi. Angang ani asina makholdu tapa matamda karino haiba khaluba leitana barap leigi matonda kakhatuna arapada koyeng yinglammi. Ingan nganba phingau phoraba thabal mangal maraksida laptakna sakhangdaba sa marang langba khutpu khara laklibadu urame. Sakhangdaba sa singaduna asum naksilaktuna lamangthel kul asi yausilaktuna yum kayada thong phakaiduna imungdagi mi phaduna pasinjak oiki. Mi singdubu chaba loiraba matungda sakhangdaba sa singadu makhoi masel onsinaduna khonglamlaga lamangthel kul asi thadoktuna chatkre. Tauriba mataw asi angang anisina punna urame. Masida angang anisina yamna nungairamde. Makhoi anigi mathamoida sakhangdaba sa asibu hatke haina chap yungna khankre. Asumna numidang asima nungaitaba thodok mayam asigi marakta haukre. Nongalabada khunjasingna kapna lambi sorokta tariba tairiba sakhangdaba singna khunja khara chakibagi I amadi unsa machet sing saru polang sing adubu sitok sengdoklammi. Angang anidu manak nakpa adwaida panba hoi khara charami aduga lamangthel kul asi senba thungna kuchat chatlammi. Chatna wahongi marolda angang anisina wari chanarami. Maroldudi asini. Angang nupa macha aduna machanupida asumna harami. Ichan aikhoi ani ngarangi sakhangdaba sadugi lefamduda chatlaga sadubu hatlurasi. Machanupi aduna amuk khummi. Hoi taso. Nupa macha aduna amuk hairei. Adudi ngarangi saduna changkhiba umangdugi maikairomda chatlaga makoldu thirasi. Machanupi adusu yaraduna angang anidu haujikti lamangthel khulgi kanasu changnadaba changbu changluradi hekta lamangnaduna khulda amuk hanna halakpa ngamdaba umang asida changsinkre. Angang anisina sum changsilakpa matamda khara laptakna fajaraba urirei mayam amana yasinduna leitengba yamna chawba iranglangba amakhak urami. Uribasigi manak yaunanaba angang aniduna changsilami. Manak yauraba matamdadi nungpan phawna uba ngamba likligi nungpak amakhak oirami. Likligi nungpak mathaksida angang anisi kakhatli aduga chongduna sanarami. Asumna sanarambadagi angang anidu khara masadu munthaраktuna mamittu lothaba horakle. Hakam wawa chalaklabada haujikti angang anidu mit pangduna leiba ngamlaktre. Likligi nung mathaksida tumthokre. Tasengbadi nung asi mitrangi nungni. Karigumba nung asida sokluba mi khudingmak nung asigi mitrangna mi khudingmak lamangna handuna amaga setna khaina handuna athapa mafamda thungangani. Mataw asumna angang anisisu khara lapthokna khiduna angang nupa macha asina kha thangba maikairomda tumna chatkre. Aduga angang nupi macha asisu tumna awang lomda chatkre. Kha maikaida chatkhiba angang nupa macha asi numit kharanigi matungda malikana leiriba umang asida thungkhiduna turelgi mayaida leiba achauba nungpak amada hiptuna tumduna adumak leire. Aduga awang maikaida chatkhiba angang nupi macha aduna samudra yaukiduna samudragi khwaidagi luba mafam amada lupthakre. Malikana pi laijapat asigi mapalda phamduna irujaraga leiringai matam asida uchek sangu khara khongduna paikhi. Sa uchek kayagi marol khangbi malikani. Uchek adugi maroldi asini. Umang asida kudong thiba taraba angang amakhak leire. Malika thuna yangna irujaba lushili. Aduga mapuroiba Nilakantabu thijarami. Adubu Nilakantadi matamduda leiramde. Malika panthaba tauda magi marup sa uchek pumbana leiriba umangduda chatlagi haina khanduna pi laijapatki mapanda khu leitana phamtharaga makhutna isingda hanjin hairami. Adubu ngasidi hi phawgalakhidre. Khuning thogi unchaga napnana yauriba manidusu masik mangal nayu haiba yakhidre. Malikana mahaki saktidu matam khara sisinadabadagi asumna tauribra haina khanjai. Adubu tasengbadi Maharani Chandan onduna leikhrabi hingchabi hanubiduna lauthokhrabani.
Makutna isingda hanjin hanjin hairabasu sakti karimata thoraktre. Malika haujikti khangjare masagi sakti pumba mangkhre haibasi. Upai leitabana pat adugi mapalda tuminna lei. Adubu thamoinadi magi marup sa uchekna leiriba mafam aduda chachi haina kaihori. Malika phamduna leirambadagi mama lairembi sangbanabi amadi lairembi taretna lairamba mafam adomda lai. Mafam si yorabada magi marup sa uchek pumbana leiriba mafam du yogadaba khajiktang mangaire. Adubu luribadi lambiduni. Malika numitki mangal yauba ngamdraba sahing chaba kaitana thallaba asukpa mafam adomda chalasira haina khalli. Adubu chalurabasu sahing chaba singdugi masinjak oiduna toklani haibasi Malika khangi. Lambi amata udrabada turelda natana mahaki upai leitre asumna khalaktuna Malika turel aduda chongthakre. Aduga iroiduna magi marup sa uchek singi leifam adu tamna lai. Saom amadi yong turelda kumduna sanari ataisa theba sabau makhoi kharasu yauri. Makhoi pumbana Malikana iroiduna laklibadu uba matamda yamna ngakpa phaurammi. Maramdi Malikana makhoigi manakta hek hek lakpasi hi honduna mapuroiba nilakantaga lakpani. Matam khara lakludrabagi matungda Malikana ngasi tarukliba mong asida sa singdu amaga amaga yengnai. Malika sa singdugi manak yoraba matamda sa sing aduda waram pumba loinamak tamjai. Sa sing aduga loinana angang dubu thirurasi haiduna turel adudagi kakhalai. Malika di wabana sorma pi holi. Adumoinamak mahak angang adubu thibadi latlamde. Phangmalaktrabada makhoi pulap machi amada tuminna phamlaga wa khanai. Kona thangda uchek sing adubu kauraga hanglasi haina khanaduna yongna awangba u mathak amada napla naplaga kakhatkiduna uchek sing adubu kaubu oina makai khuding lei leiduna khonglammi. Yongna kauriba si uchek singna tabadagi umangsi tamna uchek sangu sangu pairakhi. Uchek pairakpa ubada yongsu uthaktagi leimaida kumtharakhi. Uchek sing yoroklaba matamda makhoina angang dubu kadaida leiribano asumna hangi. Umang asigi horakpham aduda turelgi mayaida achauba nungpa kaya leiriba aduda tumlaga lehawi haina tammi. Malika haujikta ningsinglai mahakna angang oiringai matamda umangsida lakhibada umangsibu lansilakpa matamda turelda chawkhraba nungpak mayam ama lehobado. Maduda mahakna sana machugi ngadubu tana tanana chong chongduna lakhibado. Angangi lepham asi khanglabada Malika amadi sasing panthaba tawda nungpak leiriba adomda laklammi. Mafamdu yorabada chawba mapung phadriba unana phijet oiba angang ama leiribado makhoina ure. Malika changsinduna angang asibu lokhatlaga pamlaga makhoi punna halai. Aduga saomgi makolda angang asibu thamle. Ngaihakki matungda angangsi yawalaktuna mamit noinoiduna hawgalai. Angang asina mamit singlaklaba matam asidadi Malika amadi sa singna ikoi koshinduna leiramba aduda angangdu angakpa poi. Amuksu ningsingli machanupiga magana likligi nungpak aduda chong chongduna sanakhibado. Aduga makhoi ani tumthaki. Hawgalakpada sakhangdaba mafam asida karamna leiramlibano khalubada nupa macha asi wakhal thoklamde. Amuksu machanupibu koyeng yengi adubu uramde. Malikana angang nupa macha asida kariming kawi haina hanglami. Adubu angang nupa macha asidi taibang migi marol khangdabanina wahonggi marolda kari karino haribadu khanglamde. Malikasu wahongadi amukta pulakhidaba oibanina nupa macha asina haribasi khangdre. Angang asiga lolli amata phaunadre. Adum oinamak Malika angang asibu chak lamlamnani khanduna amunba uhai thiraga pijarame. Angang asisu harauna charammi. Aduga angang nupa macha asi mapukning nungsiratuna machanupi amadi mama wahongdubu kauraduna kaplammi. Malikana angang nupa macha dubu ningthina thenjinbi. Malika amuksu mapuroiba nilakantabu ningsinglakhi. Adubu upai ama tawraga mahakpu asomda thirakpa yai khanduna leithoklammi. Iroiduna mapuroibagi manakta chatke khalabasu angang asibu hundoklamba ngamjade asuki matik nungsiba phaurammi. Iroibada purabasu khudong thiba nangani asomna khanduna mapuroibana magi khungul lirakpa oina ngaiduna leire. Angang nupa asigidamak Malikana manak nakpa adwaida hauriba lasing sing heklaga lang chinglammi.
aduga setnanaba mafi marol kaya marum sabirammi. Taibang mirol kaya su tambirammi. Angang nupa macha asigi ming lamjingba haina malika na kaubirammi. Lamjingba ngasidi taibang mirol ngangba khara haijare. Matam si phauba malikabu mapuroiba nilakantana tiraklamde. Handakti tasengna malika mapuroiba nilakantada waraujarami. Nongmagi khara tamlakpaduna thabum kharagi matungda lamjingba tasengna taibang mirol ngangba haire. Umangsigi sa uchek pumbaga nungsina loinarabasu malikana phana nungsina tawrabasu lamjingba magi apokpini khanjariba wahong adubu kauba ngamlamde. Amadi mafam khangkidraba machanupibu ningsinglammi. Lamjingbana marol ningthina thoklaba matam asida malikana lamjingbagi maramda hanglammi. Lamjingbana magi maramda wari kaya lirammi. Magi mama wahongga machalnupiga punna leminakiba amadi lamangthel khulda chatkiba aduga sakhangdaba sa singduna mi chakiba makhoi masil manau anina sakhangdaba sa adubu hatnaba chatpada likligi nungpak ama thengnakiba amadi nungpak aduda chongduna sanaramlaga tumningbadagi tumthakiduna mitkap thorakpa matamda malika amadi sa singsiga unakibagi wari pumba mayek sengna lirammi. Malika lamjingbagi wari asibu tarubadagi angakpa phaurammi. Karamna wahonggi machabu mi oigadoribano. Asum khanbada phattaba kharana soidanamak angang machin manausi langthoklambu oigani haina khalami. Aduga likligi nungpak aduda tumlaga mafam asida karamna yorukliba haibasimadi malikagi wakhalda lamba phanglamde. Adu moinamak lamjingbagi machalnupibudi thibiruge haina mapukningda khankhre. Numidangi matamni saomgi makol asida saom lamjingba amadi malika nungaina tumduna leirammi. Matam asida ayingba nuksit amana liri humjilaktuna malikagi maithongda hanna yeduna malikabu mitkap thohalle. Malika haugatuna saomgi makol manungdagi thoraktuna angangba gulmohor pambi amagi makhongda phamthaduna atiyada thokliba tha thawan singsi yengna mapuroiba nilakantagi wakhal khalakki. Mapuroiba nilakantabu yamna sauningki. Adubu kadomdagino khangde lamjingbagi wakhal mafam marang khangdraba punsisi amuk nainaroi. Nainafam khanglakdrabada mama lairembi sangbanabiga wa tanarage khanduna mama lairembi sangbanabibu kaurei. Machana hanna kaurakpada panthaba tauda lairembi sangbanabi manil oina paraktuna macha malikagi mitmangda lepdare. Nungsuk nungjanaba machagi mataudu uba matamda lairembi sangbanabi machada kari tauba yaurabagi haina hanglai. Maduda malikana magi sakti manglamba amadi lamjingbaga thingnakiba mapuroiba nilakantana magi khongul lirakidaba amadi lamjingbagi machalnupi thiba chatnabagi upai leitaba punna hairammi. Maduda lairembi sangbanabi wadu pulap supsillaga asumna khumlai. Malika nahakna hariba mayamsingdo tawdringegi mangoinana lamangthelda chatuna leiriba sakhangdaba sasingdo hana manghandaba yaroi. Maduda malikana khummi. Adudi ima aigi matik mayai pumbasu loinamak chamkhre. Matau karamna lamangthelgi khulda chatlaga aduk khudong thiningai oiba sasingdubu karamna mayuknarugani. Mama sangbanabi amuk harai. Madugidamakta karisu warugano. Sakhangdaba sa adubu lamjingbana halugadabani. Wahai sitarubadagi malikagi mathwai waba hemankhibana wa ngangba phauba thoktana mama lairembi sangbanabi ngakna munna yenglaga lei. Machagi mityengi artha khanglaba lairembi sangbanabi macha malikagi mathamoi niknik lauribadu phathanaba asumna wari lirai. Mamangagi matamda taibang mi semnaba honarakpa matamda laining thosana mahina khoyum laiga karisu khenadana matik mayai leiba hingchabasu semlammi. Adubu matik mayaida helaba hingchaba singsina khoyum layam pumnamakta onsinduna makhoiga lantinaduna toina khoyum layambu asok apan awa ana kaya tahalammi. Mamai thangdadi hingchaba singsina taraina khoyum layambu laksinki. Aduga khoyum layam pumbagi kubambu munduna khoyum layam pumba hingchaba singi makha pulanki. Otpa naiba kayasu tawrami. Nongmagi numit amada hingchaba pumba tumnakraba himnakraba matamasida khoyum layam pumba khundinarami. Khundinabasida asumna waripnaki. Khoyum layam pumba amato ina punsinaraga thangsang ama olasi. Aduga ibudaw nongda lairen pakhangbana thang asibu pairaga hingchaba sing asigi matik mayai pumba lauthoklaga
thambal pat asigi matai amada punna namsinduna thamkrasi adubu khoyum lai amana netluba matamdadi matik mayai sing asi manil oina thoraktuna pumnamak mang taknaba masak oigani asumna hainaki madunani imagi ibima malika aihakna maharani hingelegi macha oiba matamda mafam aduda soibadagi netlubadagi manil kayado thoraktuna awaba takribado adubu manil singdu amuk ichana phajinduna thamkre adumak oidunasu lapna paikraba manil kharadudi phajinba ngamkhidre lapna paikraba manil kharaduna sakhangdaba sa singdo onkribani lairembi sangbanabi amuk makha tarai ibudau pakhangmana layamna onkiba thang asina hingsaba singi masada thengba matamda loinamak manil oina mangkhre manil singdu thambal patki matai amada punna namsinduna thamkibani hingsaba singsi mangan khrabada thang adudagi layam singdu amuk loinamak thorakle adubu thang adudi lengduna adumak lehauki thang asi layam pumnamakna hayeng tungam chatta hingsaba singi manil asi amuk nauna thoraktuna fattaba jiba panba natragana hingsaba sing olaktuna amuk nauna amang ata thohalabadi thang asina fatraba adubu manghanbo oirasanu asumna haraga thang asida matik mayai kaya haptuna umang asimakki nungsa mangal phawba changba ngamdraba sahingsaba sa kaitana thalaba mafam aduda lotuna thamlibani lairembi sangbanabi wari singbul asi tarubadagi malika ngasai makai mathamoi wajarambadu nena hektar I asumna malikana amuk harai adudi ima thangsangdudi matau karamna laurugani lairembi sangbanabi maga lauminarugadabani hairaduna umang asigi asukpa jagadu lanthokutuna lok leiribadu yorokle mafamsi yobadagidi lok tu lanthoraktuna numitki mangal yoba ngamdraba sahingsaba sa kaitana thallaba mafam aduda changsilakle mafam asida hek changsilakpa matam asida lairembi sangbanabi masadagi masek mangal kaya thaktorakki mafamdu pungan hek ngali ure nungai marakta upal singna chap chap yungna hauribado u sing sinataba atopa amata haubu uramde ngasidi kaisingdusu amata thorakte umang ngasida asum changsilaki malika amadi lairembi sangbanabi asum changsilakpada chawkhraba lairen ama masadu pulap konsilaga lairambadu thengnarammi lairen asina makoi ani lakpa ubasida maraidu phi kamlai matam asida lairembi sangbanabina khu kudak kunthaduna makhut ani lonaraga khurummi mama lairembi sangbanabina khurumba aduda malikasu mamagi matung inna lairen asida khurummi lairembi sangbanabi asumna harai ibudau pakhangba namomna ibudaugi khongda turaga khurumjari mamangai taibang leisemba loisilakpa matamda taibang mi semnaba honaba matamda hingsaba sing oina semkiduna khoyum layam pumba awaba pikhiba matamaduda khoyum layam punsinduna semkiba thangsangdu ngasidi thangsangdugi mathau tarakle ibudauna thangsang adubu namomgi khutta sinabiro asumna hairaduna lairembi sangbanabi maraibaktu leimai thengna khurumjai matam asida ibudau nongda lairen pakhangbagi sayon puduna leiriba lairen asi marai tasinduna leirambadagi mathek thekladuna awang pangna chatkre lairen asina chatkrabada ngahan makhai lairen gi mathada lotuna leiramba sana machugi thangsang adu khak ngaihore thangsang asibu lairembi sangbanabina macha malikada lokhatlu haibadagi malikana sana machugi thangsang asibu lokhatli aduga makhoi ani mafamsi thadokutuna gulmohor makhong adu yorakle mafamsi yorabada malikana mamada wa haige toba matam asimaktada lairembi sangbanabina marak thatuna asumna harai imagi malika nahakna haninglibado aisu khangi pumnamak sakhangdaba sasingdo halabagi matungda magi atabi amamam soidanamak laklagani matam adu phau khangkho lamjingbaga nakhoi ani hayengmak lamangthelda chatlo aduga lamangthel khulgi kanasu changnadraba umang aduda leiriba ligligi nungpak adu hana thangkhok aduna suduna thugayo nungpak asigi wari lige taro laisemba loirakpa matamda khoyum layam pumba taibang mi semgi sage haibagi wakhal leiramde ayamba matamda sandhya matamda khoyum layam pumba kekulot pi sanarami kekulot pi asibu phongba ngamdana ba haiduna lai kharana ligligi nung asi semkibani lambi lamuk hanabagi damak madunani
lamjingbaga machal nupiga likligi nungpak asida hiplubadagi nungpak adugi mitrangna machin manaw anisibu sena khainan kibani machin manaw asida natte mamang thakta mafam asida changluba mi khudingmak likligi nungpak asi thenglubadagi lamuk aduna mathoi mangkrabani lamjingba amadi machal nupisi kanano khanglakaduba matam yaure asomna hairamlaga lairembi sangbanabi hi ama thohalle lairembi sangbanabi makhata na haire imagi ibema imaga nanga unaba numit ngasina loire laning thau sarare na tharakpa matam sure nama aidi matam chupagi oina laning thau sararen gi khoidok thambalda matam chupagi oina tinkhirgani imana masi madi hairamge kanagumba miyoi oishanu khoyum laibu oishanu kanagumba chanabigi wangmada aronba sajat chatluraba hairang lonja charuraba lairang lonjin chilurabadi awaba khudong thiba nangbo oirasanu namagumna mapung phada punsi asi kembo oirasanu malika mamagi wahai si tarubada ima haina haibadagi ahenba wahai amata haidana mamagi makhut adubu chetna paishilli thamoi mahakti pena kapchara nungai taba thamoi sokpagi matongna maithong da tari mahaki mityengna mamabu chatkinu haina khamli machagi matawasida lairembi sangbanabi mathamoi yamna sokhi pirang mahaksu lepalaitana tarakhi matawasida laichil mahaksu kaplaba male nung oina tarakhi matamsida lairembi sangbanabi makhongdagi hauraduna manil onba hauraktuna masa pumba manil onduna paikhre malika makhutna mamagi makhut parambadagi malangda oina paihore mamana manil onduna paikhiba maikaidu yengladuna laimaida phamthai adubu mathamoidadi ima nachabu thadoktuna chathiganu haina tengthare adubu chinbal mahakti phochin badongna lengdana laikhre